5 khasiat cengkeh untuk kesehatan yang tidak banyak diketahui. Cengkeh biasanya digunakan sebagai bumbu makanan atau minuman. Aromanya yang manis dan harum membuat rempah asal Indonesia ini mampu menambah cita rasa dan aroma makanan. Namun selain sebagai bumbu masakan, khasiat cengkeh juga masih banyak lagi. Bahkan cengkeh kerap dimanfaatkan sebagai obat untuk mengatasi beberapa penyakit. Untuk lebih jelasnya, berikut manfaat cengkeh untuk kesehatan. Pertama, menurunkan kadar asam urat. Siapa sangka kalau cengkeh bisa membantu mengatasi asam urat. Levelnya memang belum sampai mengobati. Akan tetapi, cengkeh bisa membantu mengurangi kadar asam urat yang menjadi indikasi penyakit asam urat itu sendiri. Agar kadar asam urat tidak terlampau tinggi, kamu bisa mengonsumsi air rebusan cengkeh. Caranya cukup dengan menyiapkan 1-5 gram cengkeh, cuci sampai bersih, kemudian rebus hingga mendidih. Setelah itu, ambil air rebusannya dan minum secara teratur. Kedua, membantu meredakan batuk. Salah satu manfaat cengkeh adalah untuk membantu meredakan batuk. Cengkeh kerap dimanfaatkan sebagai obat batuk, khususnya batuk berdahak. Kandungan eugenol dalam cengkeh memiliki sifat ekspektoran. Jadi dengan mengonsumsinya, dahak dapat dikeluarkan lebih mudah. Ketiga, membantu atasi mual. Rasa mual bisa dirasakan oleh siapa saja. Penyebabnya pun begitu beragam. Ada mual yang diakibatkan karena salah makan, ada juga mual yang muncul akibat stres. Namun menariknya, mual itu bisa disembuhkan dengan cengkeh. Kandungan dalam minyak cengkeh dapat membantu meningkatkan produksi lendir dalam lambung. Lendir ini mampu menghalangi efek asam lambung yang memicu rasa mual. Dengan takaran yang tepat, erosi akibat asam lambung bahkan bisa dicegah. Keempat, sebagai kandungan aktif yang dapat digunakan dokter gigi untuk meredakan rasa sakit. Masyarakat Indonesia kerap memanfaatkan cengkeh sebagai obat sakit gigi. Kandungan eugenol di dalam cengkeh sendiri memang memiliki kemampuan untuk meredakan rasa nyeri. Kelima, penyegar bau mulut. Masalah bau mulut mungkin tidak begitu berbahaya atau mengancam nyawa. Namun bagi sebagian besar orang, bau mulut jelas bisa menurunkan kepercayaan diri dan menghambat mereka untuk bergaul dengan orang lain. Karena sifat antibakterinya, cengkeh bisa membantu membunuh bakteri penyebab bau mulut, dan menariknya manfaat tersebut kini bisa kamu dapatkan dari pasta gigi yang mengandung cengkeh. Itulah 5 manfaat cengkeh yang tidak banyak orang tahu. Semoga bermanfaat. Jangan lupa support Sobat Sehat untuk mendapatkan konten-konten seputar kesehatan lainnya. Terima kasih.